Matai hamya rok ni tongmung ke bo bahai matai hamya rok bo Phola se Jisu o matai hamya rok no reklaimani kok no mathai simani kotma ka hamni rem charni tang chidogo naike जों abono nuknai Matthew chapter 8 verse 16 no naike ke जों abono nugo Jisu o matai hamya rok no reklaimani Paul abono sawo oborok bahan buthai genang borok haya borok abon nukjagya Episni chapter 6 verse 12 bo sawabo Paul mokol bai nugimanya ahai henphano borokni muchungmung simung tongo soitanya character hai borokni Mark chapter 5 verse 10 o te Luke chapter 4 verse 34 yaphang bijapni chapter 3 verse 1 2 Corinthians chapter 11 verse 14 rogo naikhaike borokni o tongmung rokno जों sawi mannai जों soitan bai nanglai tongo matai hamya bai nanglai tongo ke o matai hamya eba kheba soitan Phola sitra rokno tei sinani nango aboni bagino bororok ulotamo ungno ungya aborokno sinani bagai borok samungo phanango fortune telling tabo bahaino gobangma ulotamung nai ungya abono tei amhai sawi mannai rok tongo naidi abo kukubai nabnango sol bahaino kaisa sikaljikmani aro endor ni jaga kaisa tongo aro thangi bari khoroksa bai malai khable bo khoroksa borokni khoroksa diari ni Pholano tui phadi ni sai nai tubuka jodio abo a diari ingi masmania abo soitanse haikana je predict claimani abo nangu haini bagai borok nibo a predict clainani phantongo o Phola hamya ba matai hamya rokno Phola sitra eba unclean spirit ni hino Mathai chapter 10 verse abno pori nai di te Mark chapter 1 verse 27 Romans chapter 6 13 Luke chapter 8 27 rogo sawo oborok unclean spirit borokno unclean spirit nei hinjago abo baksa no eba borok kosong rok mislai phan genang rok khlayo norok soitan koboljak borok eba matai hamya koboljak borok mabai mama laikya to tongka saimania abo hairok bai angka serai Phwrwngnai simino malaijak nukha ang asa akaijak abo hairok no abo schizophrenia ungjak dangkha Phola hamya da ungkha eba kheba bini abo psychologically mungsasek disorder ringi da ungkha abrok no discern khlainani nango pia biblically जों hingke abo hai seizure ungjak eba kheba tam hingkamon amtei ko mirga ungjak rokno phano Phola hamya koboljak ni mano abo bini nerve disorder rokni bagai bongo abrokno जों saiman thai tongo hingke Phola hamya rok tam khlai phan phairu borok phan genang khlayo sutar murani khoroksa cherai no agio tubui phaimani nukha khai tonkha ekdom ubo genang khe phan genang ubo baino apsa drik sasui mano babo hai khlaisi mania hingke baksa to sawo schizophrenia angjak rokni babo hai phan ungi phayo nai saimani abono babo hai ke medical science o sa tamukhe abo hayingo ang nukha tei borok tam khlai kok mania khlainani abo hai borok ni phan tongo mokol nugriya khlayo kobor khlayo sakno theina muchungrubo suicidal spirit abo hai phayo borok swari kaham rokno kebengo Daniel chapter 10 verse 10 to 14 abo hai borokni samung borokni borokni sakhamya bo borokno khlayo Luke ni chapter 13 verse 11 16 rogonugo o demon ro borok no sakhamya khlayo hingke tabuk जों o sini sringlai mawo healing no hne hingka hingke o sakhamya to borok sekhlayo gor demon no phaibiro ge aboni bagi no oboni yoknani no ingi thangka hingke kok sajagi thangke o deliverance no nango a jaga obo kok phai thango haike no
borok taitam klai dop harokno kokhnarna nayo eba kheba borok dop harokno ba o ha sakani borokno influence klayo phunukjakmani chapter 13 ni verse 13 by 14 no abo sao o ha sakani borokno borok kokhnarna nayo influence klayna nayo abo Daniel chapter 10 verse 30 no bochang nogo abo seke bini phan tongo teitamo o matai hamyaro tatal phwrwngmung phwrwngruo false doctrine tubo borok 1 Timothy ni chapter 4 verse 1 haini bagino jeng belai kheno husganang thai borok phwrwngmung chaya phwrwnggo tei choyawi borok poitok lainai rokno borokni wansukmung no derarnani bagai choprokna chaitogui tongo lenglamung kri khlaino poitok lainai rokno borok bahaikhe derarui mannai abono borok sao Paul abono soitani stronghold ni no abongkha wansukmung rok a stronghold Abo 2 Corinthians ni chapter 2 verse 4 5 Ephesians chapter 6 verse 16 no samani ahor gana makal ni samani a jorao boro juddo thangkanke eba kheba chobawo tiro khlai musase inflammable manayo chom sarwinai ara hor kangi kobi juddor laimani ro mukna aboni babe abono abo haike khlaiyogni sanani bagai hor gana makal kokmani koksau inke mutai thanjaro o biangti ke choprok mani borobi choprok jali tongka aboni mari rok inke nang saksakno ang sitra mano ke hamjagya nini suri marok nukhumano laya suri wi musa unglaka petam khlainai musa suri chugya nang tong hamya tong bizla eba keba tong sexually perverted nang tai nanglia suglia nang nakazak laya sujok laya nang tabu omai selermung spirit mane bo baktubo nang tabu bible okta pordi thumanu sujak no pordi bible abar ke bukharo go phairo tamni ke bible pori nai abo musa abo pori musa manya abo tatal abo proof kore ko hinane abo hayrok sini Christian borok ni bukhawo tubu te nang soi Christian nang simaya bible sijak Kokborok abo bebak no soya nang butwa sia seblang tang thlainai abo siwi abo hay bukharok tubu nang saka simi se phumuk sao ang abo ahain buine phumna bagai simi se Christian nang wa tubu Christian ni maya abo hayrok sao abo hayrok ungro Galatians ni chapter 5 verse 19 ni simi chapter 5 ni 19 ni simi 21 Colossae chapter 3 verse 5 ni simi 8 te Mark chapter 7 verse 21 ni simi 23 rogo notai hamyarok borok tamtam khlai abono sao obai khlai na soidan eba devil eba ke notai biya Phola sitra sima influence khlai tabuk mutai hamyarok ni tai kaisa aital buda buci aital mane ako instrument bor ni weapon gangetamo rucap murok ni te abo ani khani hamya khasingono sayade false doctrine rok phabru bokrogo hne hamya doctrine rok bokrogo sitogo aboni babi kebangma rucap mung undoctrinal rucap mung rok tongo abo bukhawa habai thangai nano even kebangma o sansarni philosophy bai eba keba abo hai bahan bukhini muchung benang rucap mung rok khnake जों आबो आहायनो सलावै थाङो एबा खेबा आबोनो रिसाब जाति रखनि थाङो आं बुङो थांनाय पुजानि जराव आसिक माइक तामनि आसिनि न उक्लगो आम सिके बक्तामो थुइ सिसा खाखकेनो आ बरना रसा मोनसे बख्रको मुइतो मानि थायो ए रात आर एका कतक आबो निगमानि र आबरकसे बख्रको थायो
와이시서 하냐냐 서이탄 부르니마 삭삭노 그방나 르작몽로 때이치니 부카워 evil spirit ever kept demon of samutang not nine 그방나 랍송 tongo kahamno appreciate claimant tamki 그방나 르삭몽노 서이탄니 부르모 ever kept aro rebellious Kokborok ever kept vulgarity ro 그방나 달업 작동 너는 와이시서 해난 작동이 탕 Shaitan no samani protomosan sawi saman yar sab mungwa ko ito man. Abo hayrok sini bakro habriru abrok sabo abrok no demons. Borok belaki no ogno tabo thep away to mutam di bagi male omoli equipments ro belaki no sin sak jotono sago thep away to mo abrok sin use like. Hani bagi no Omohai pon rock hindi, omohai selama sinsa aborok hindi, aborok sini bakrogo payo, aborok Phwrwngnai hamya rock, eba keba rusap mo, nung twist isa kampen nung wasu hindi, kahit ano lobby ba abo hayin sin bisikle henerza, rusap ito ngay rock Peterson hayin, Johnson hayin, kasi mise gospel rusap mo rokai sa iso, abo man hayizag na nito, angket boss yo, I confess, hayaway sa iso, kwekta rusap mo tongo, Tanggisan aman bukro pai thang angkor samai borogya angani logi no phan saya tini bibas kango saw abo satanic katse o koedin gange tam gamon o ko asamya thnai jumen gange risam kaisa bokro tamjang hatta tawa phaiken lai semaro horo abo nai gange belakin ar satanic box tong Ubo, harus sabun ubo. Kayaknya puro ang tipu kan abar sab dini sama yang orang sulit. Hari bagi no, orang sabun ro, tibo, soitan samtang mana no kaya tu bahasa kelayu. Waisu, apa program apa ni? Dia bagai baik kerok ni kena terangi ni. Hepan bukan bisingo ke, bukan hazarika somro, ke kota buk ni abro. Udah hotel California rokan sa hapayo. Hani bagay resap keren bobo cerok tongpruo resap menyapan seba tamnai keren seba why master soitan le mana abde ubun ble helal ble Lucifer hani bagay abno bo belakino tactfully craftily abno tabo bo Samut hek away tong. Hingga mutai hamya tam play, mutai hamya by satok jakmani, take kolop jakmani abot sing tam mawan sukai. Mutai hamya singo, kolobo, ba oppress klayo, take aisa hingga tamo possess klayo. Sing Jisu Kristo ni three by pajak rock, singo shaitan possess klaymannya. Singo serapsan ibagi oppress klayman, ebe influence klaymano. Omong itu narik di, tabuk syaitan kobol jago, ni Kristen drama tehen para-parang marak mungkin awam suku abokat si, elembak by bot hokian. Borok bahkan syaitan kobol jago mana, Jisu ni three by paisil buzak bini congjak borok no, bot syaitan by influence ni mana, serapca ni bagai, oppress kelai jadi mana, satu zaman ni ba oppress kelai jadi mana, abo hakati ingo, te abo external pia golop zaman abo ke possession abo ke bisingong abo ke internal abo haitlaine jenno satago jeng Kristo ni thai paijam ni bagai mutai hanero jenno olabui mani atam ni ke Paul oborokno jagatar digni samabotong pia ibis ni chapter 4 verse 26 27 so Shaitan jagatar di, bufur shaitan jeng jagar nai, jepro jeng joli mani bay, shaitan jagari mana. Mungi, kalau mas sumsok tomo, sumsok rok ni bisingo, joli mung no kaisang, kapai kaisang, jadi tabu mutuman yang tongka, mutuman kesawan, semua sumsok kiklai man, sumsok rok semua, shaitan no jagar rimano. Abrok ka joli mo
ging samo ni kalko besami shaitan bahage samungtang abo ipis ni omutai hamero bahage samungtang abo ipis ni remdok ni tang chinisimi tang chichuku tang char te forjom ni rembani tang charo omu puri winadi omu nuknai bo bahage shaitan samungtang bo Sino kebengman tonganayo. Bo sino kebengman ayo. Jacob ni chapter 4 verse 7 to 8. The first Peter ni chapter 5 verse 6 to 9 no 9. Omno on notes no anorok no reminder of purity. Obo hitlay no shaitan zagaman. Urusan mati suka sesuai jaga asa kan kemana lagi tangkir jong mati jaga mana amun bagi no tansi tung jaga kisah kusingai salah dia sini pok deni saw abu bisa sing klaiman abu sing sak no mana itu borok matang jaga borok kan klai borok matang jaga borok no Kokborok Luke chapter 11 verse 24 ni simit 26 of naji mathang jaga borok no borok polobo abo haike matai hamya bai pobol jag rok bini bebak matai hamya eba hamya bodol rok bai tuigul jago masaya magniya kebangma even listen bisao listen ke abo kaisa truth abo tabok ni bo sanali tanga company kaisa fuji rok ke 1200 jong tongo Abo sih kalau sudah korupsi tadi kamu itu gimana? Borok nih bagi space mania. Saya banyak les agak yang mana nih masuk le borok spirit kami bagi bisik bang saya mania. Abang bagi jauh ini muntah mau diseng posisional sengkapan mah nih so. Soalnya korang apa yang matai hamya rok mau reclaim ini suara zat ajarah. Tabuk ni moloke poito klenero suinani pan. Jisu Kristo ni twini pan te piokna ni bagi kotma kam ni pan rezak tongo. John ni 8:23. Rome chapter 1 verse 16. Epis ni chapter 6 verse 16 to 18. Phwrwngnai chapter 12 verse 11. Cini thanio aswa tongo tabuk borok no Phwrwngnai ni bagi Christian rock matai hamya bai kobol jagi mania Phola kathar tongo bo tongi mania 1 John chapter 4 verse 4 Phiaba matai hamya rok poito khlainai rok no agini tong kesam rok no muchung ruwei belogimano by influence khlaimano Romans chapter 7 verse 15 to 25 Galatians chapter 3 verse 1 Arrogo okok saw. Hagesin Christian rock of demon eba keba matai hamya rock ni yakni deliverance ni kok jepu saw. Eba yókmung ni kok saw. Aprut semua piobi manai tabok ke kaito ni kok simisi. O kaito ni kok no poito klai yachagi man kan ke kaito na pholak thar abo samung tangan hage arni deliverance mana mentabu Phola hamya kobol jak nei kebangma jorogono hamya abo tamhani bini mental disorder mani bagi ini tongi mana abo kiri bolongi mana medicine bai sing aborok na man nai thai baksa counseling nani mana aborok na sing mak lai thai sing masuri thai Take a simple point non-Christian rok no Jisu no poito klaya rok no borok ne aroni matai hamya reklai nani sekarang pok kai sama wan sukma bo Jisu no tumu ya siasa gyam ke bina ne matai hamya parikha kan ke sekarang ko mani sai tego sipai ne dinaro hani bagi bini bagi hamya sengkrami apuni bagi ne bono Jisu no se poito klaya nani nani binaro matai hamya kono tongte respond na Jisu Kristo ne kot makami pantong Jisu ni mo phanto kai to ne ko phanto bini a
Phola tabai kobol jagai simen kai to no elan bak mi ko kungka kai to no Phola new Theos bina Phola abo active dunamis hai bagi o Phola hamya ni deliverance eba yokmung klaina thangka hingke aro kebangma ok tong hai bagi ang tini abo sanani hingke tini sabai lak mangke tai kaisa senang ang abo session mang lak hai bagi ang abo sei ang share klaim piara जों Christian rok ke bagi deliverance manai abno wan sugi jang asuk jara otong ang thasin do kai ni kai tham saga nai जों bobo hakim na pai kami rok dai influence ni to जों mobile clock kha hingkeno sini o brain je pro active un sawo apno जों wan suk mong hamya rok phaijago even Christian rok pa apro abo o mutai hamya rok जों influence lai apno koi to abo ni deliverance ke kai to ni kok simi sible jepro anos heler mumni spirit attack lainai apu kai to ni kok bai no abno ang defense mark lainai eba keba mark ke banai ano jepro obahai ang thasingano saka abo recap mung borok phanengka ato hamya rok phanengka ano mansi bukhaw phai tongsi uni tongka nang sai mansi ri no a demons mejani tongka apro nang bono mari manai mini bising tiya saka tiya no attack lai tong externally bono na attack lai tong ang girjao phainani seller nani ang waiseshu tatalok sai rok rejago abo tangba abongka a evil demon borok जोंनो influence claim ora tong ting tabu hasang ma ro wan subject ni tong kana nai di musak samung rok na wan subject tong kana abu sub influence claim tong जोंनो tabu externally abong khara na tai khama sasni sai sabaya जों kaisa tai kaisa bai फेरी मानो होगा हाई demons जोंने attack लाइट और demons रॉक में character सिकांगन सजा का बोरो काई तो मिया सुआ काई वो पूरे बेबाक नो साविमान नाई बेबाक नो खलाइमान नाई अब हाई फान पूरे अब नि बाकी नो बोरो और तामुनितों वो और तामुनितों बोरो फाच्चा के साविमान या फिया बा बोरो में network का हम है नि बाकी नो खबर मालाई अब हाई क्लाई बोरो साविमान onno barose razok to chai tongo eba kheba onno barose eba kheba onno khause tongi tongo kheba tongsinai nobla abuni kereng lai mongba sawi man ga pa mongba network 10-0 ung tongkana ek kachi phele hani bagi na hunti rok soitan buklai manna bini tong bai no sawi manai bo demon bai da influence ni tong ka borok no o demons ro possess klayo zorawo borok no simia even animals no Jesus Christo a borok natai garasin ni no kana gadarin bo no taksa jagawo bono sorni dekhi bai khawi to mani abono suba sasu itang simale no romansi tango binaro soitan asikena bono satoka haro go burei to bai bono kesaro klai abo hai klai nai sato gi to mani binaro ni soitan je pro reklai jago mane demon je pro reklai jago apro जोंनो रहर नायखौ वाग्रम नि खालि रहर दिनि साव नायदि आ वाग्रम नि खालि हाबि माने बरो Aku bersentuh mau Salman, aku tahu bunyiman, musuh animals rock miaro, arabos, our evil demons, possess klai tongan,
abo bai Christian rok no derar nani naimano hai hnai sing kirui tongai da kirina kare tamni bagi himale chini bisingo tongmani abo phatara tongai misai thamgena hai ni bagi borok chengno se kirijago phia jepro sini kai tok ni kok bai chalai thango kai tor no surya ango apro hike chen belo a belmani jorawano o demons batai hamya Phola sitra ro chengno attack khlayo apro ke chen kok hamya rok sajak tingo tom hamya rok tongjak tingo phiaba kai torni Phola ka meni bisingo tongmani abono sawimango abo haino hai nano ketal ke abo sumsok khlaijakan abo hai kaisa bukha phairoi bini thamio kai nei phai susajaptu ekutlaingro tamni bagi male jisu kupla bini asi buzak khola thabai ab chongjak gorno bo keplaing thanbai bobone haini chen soitan bahike mesen jaka soitan sabo bahike chen thakjaka saimania haini force se bai nang keplai chengtai kirilia chengtai wanalia chengtai rungkulia ni tongkan kala inglakpia awang claim khlaina nai claim khlaikana hamo haingo Christian ka hamya sengmaya obai go sanai tongle pia abuni kezara pok tongara bono sing soimantan bo haike erito kaito ni hamza kupmani borok go bono suri wi tongai borok bo waisrisho kaito bono tai tibu pun chuknani bagai yakari ri ro demons ro thangra ten bai job no klaima Paul no klaima Timothy no klaima bo khamya Timothy Mokol da hamya tama hamya Paul job to tama hamya saisi manglia bini even Dabo eba keba bipodo kiklai usuno kai to din sense saklai jakani babai bini sagri ro buno poito klai ro buno sam bini bagi sam tangai ro tang mana dukko kosta o ma tongai thibai mani to bini prophet ro haike ulta khasi hoinai orat bai bagnai klai rai bithar jaknai ro to hai ni kai to kinsanda Ajoro fano boro kaito no deny klaya abong kaito kuplaya no sen Christian ro kunke hamya angka kunke hamrwmani kokmotei se sen abo haiklai ke engane uwaro thanke hamane big bobai suri jakke hampugane abo haikai sa one suk mon phayo abo nongka o hamya eba keba false doctrine phwrwngnai Phola sitra hingga kemana? Apa yang kaitor ni kok baik pun hak sangrani, karak granani, hak kering kan? Sen hanya bagino kaitor ni kok baik tornal loknani hingga sen kaitor ni kok tamusa abusan saymantan tektot sen klainan Abo sen accept maklai thai abo universal abo unai no kisakano wanai kire thamo taku galbat chao sirama kisan kan kena kongrai no bani wanai asken wanai thangko pai thago ke bono abo hai One should not nine doctor harus tinggi ni injeksi. Sebenarnya bukan counseling man bukan. Man kena kaham kena lagi kok sawinan kok kah kesan dengan psychiatrist loh. Sehingga ni mereka itu juga mengenai agi mungkin aslinya no fanatik. Pressure dengan isu se abo isu no poito klaim ni bagi ini wang sudo. Ang sedang apa sakit apa no, ama pressure jepro ni seringka pressure ba hypertension ni reason tamu ni jepro seringka, aba wana mani bayi ni sahaja keba, Bible sama ni no poito seklaya, bela ni ang conclusion apa itu kya.
I thought I'm no manja about tell me certain 40 daily matter. About genetically kabang matching issues to man. Any bagi ingo. Hai hinay abuna abo hai klay salani hai hinay bagi. Hai bagi sen. Cini thani bizar klay nani eba keba bobo hai ni tongka saiman ni spirit tongan discernment spirit. Jepuro powi thangka palakthar mano nai cini anggong lekya yakang sini kobor abo propulo kobor ni jago tubi khaida suri na hamrwmani bringa uni eta kobor se abo agin sini longke ka aproba haino sale omo suri nai poito peringi bagi sen baksa basa gana gini poito peringi kina baksa no osuri jaga ni poito peringi bagi sen kina to thano yogi thango ko pia abo haingmani logo jisuni mung kodra jagi thango abo ko man sudu haini bagi no Phola sitrani yakni yokmung eba deliverance ke chen sakse yogi tongrane nongai abo chen kaitor bai kurung mani bising tise abo chen yogi mano tei khorok sahamo aboni immune katsi kaham tong gana ne ang mansuya tongai abo bai salbun singe tak klejagi goto sino wanaro sino musung sitra musung ro pokta tong saro kaito ni pokbe hatsal klej aboni yakni yokmung baging a deliverance nangka kaito ni a sijar elembatni pokko tam sijar tong haini bagino chini poito binio sijar kogo simino nan abu simino chini poito nan Jisu Kristo simino nan binia khairok mani jare jeng mathangja bororo khairok ma bai simisi jeng mathangja goba tamni bagi jeng khairok jakka abo jeng sawi mania tamke kaito khairok jeng mathangja binia grace bo jeng khairok bise mathangga ke jeng phioknani bagi jeng soi lamau tongnani bagi kaisa susu yoknani abongkha bini kok bai simino anybody bini kok gonot sim tongen sinsara tahu kemana sini yak siaga Phwrwngnai bai juda tongen even tabu bor singa subi tongko bagena tongen abu nala angko to flemen yasi oh hiruk sins wan subject iman proof kaya ba yang bago tamsa ornai soksa nawi yang tam kena gitu mana bawa hake samani ingkna aku ba prescriptive dangka descriptive dangka amna semua naiknya angor betai bisa mana angor ben buku malai film bang mai ketai siap damana sawi mana tam kan sana tong mana no kai to ni bawa sini pasai tong di bini kai ro ma bai sini tong di Poito bai simi tongdi abo bini kodo kaito norok sotono hamari rezen tini jeng sekango salaimani haike bobo haike klaiman ang saimania tamke umum kaisa isu sebakha bormon teinai palkino salai sidi tei abani ulo je or sanan sunai rak jaga khai biskango bai sabai khanke sen aman Kasu zora malio kaitor thanio kan kisah sulit afas nana hambairo sinno ni pokthai rotno khnari phagasarkha bukan fan kreatifan ni fan suarka mari ham boro bahke buci kawaro sujak ni sabti rodan saliman kam tu kaito ni pok ni fan tong Pok by pok ni chokni kawal ni opsan. Tayo tapos kawal Potret program sumung tongna rokno salaiman nani Phwrwngnai nani Zoro sawo Sinsar hamya
जोङो गाहाम खेतनायनि निकक गाहाम abang mga ini nico kahmo sen khabera uli to memang hamgel sebab koi toraper dia bak sini narni kayu makang mau ni narni koi to sudah sini narni apa kayu babi ni nak kayu ma masen ham besini ini mau nak objek itu sudah mulai